Tuli on inimesele ilmselt läbi inimkonna ajaloo olnud oluline element. Tänapäeval on väga palju asjad automatiseerinud. Kas ahjudel on jätkuvalt tulevikku? Viimaste sündmuste põhjal, mis sai teoks selle aasta jaanuaris, peab ütlema, et ahjude vastu huvi on jälle märkimisväärselt suurenenud. Kuidas ahi energiasäästlikus majas oma koha leiab täpsemalt? Energiasäästlikus majas on kütteseadme valik kindlasti oluliselt lihtsam kui nõukogudeaegses elamus. Ahi või nagu meie pakume siin nimetuse all tooted kaminahi, nemad on ikkagi maja südameks, et inimesed saaks peale sealt saadava soojuse nautida ka seda tule praksumist ja mõnuleda selle juures. Millised on tänapäevase ahju põhilised erinevused, ütleme siis tavaahjust? Tulikivis on nüüd ka viimase aastakümne jooksul väga palju muutusi toimunud. Nimelt on nad oma klassikaliste voolukiviahjude kõrvale hakanud pakkuma ka keraamilisi ahjusid ja samuti on nad väga tugevalt arendanud toodet. Nimelt on nüüd voolukiviahjudel ka 3 erinevat tooterühma. Esimene siis, mida on seal tehtud juba 10 aastaid, on siis klassikalise välimusega ühekihilise korpusega ahi. Kuid uued rühmad on nüüd, kus on nagu sise-väliskesta lõhuvahe vahel, mis siis alandab seal ahjude pinnatemperatuure ja ka ohutuskaugusi põlevast materjalist. Värskelt on välja tulnud 3. tooterühm, kus kasutatakse nagu südamikku ja lõõride osa on ehitatud voolukivist, millede efektiivsus siis katsetuste andmetel on ka hästi kõrge. Kui sa ütled, et ahju välispinna temperatuur on madalam, siis tekib siin nagu minu jaoks tavamõistes vastuolu, et kas kaua kuum seisev ahi ei olegi siis nagu ahju kvaliteedi näitaja või peab see ahi toimima kuidagi teistmoodi? Seal on küsimus selles, et soojus lihtsalt eraldub siis aeglasemalt, ehk see hetke soojaeraldusvõimsus on väiksem, kuid see energia hulk ikkagi on sinna kivimassi samuti salvestatud. Nende ahjude puhul meie soovitame just sellistesse majadesse, kus nii suur energiatarve ei ole vajalik, või ka sellistesse majadesse, kus on näiteks põrandakütted, kus kütteseade ei reageeri nii kiiresti ja siis võib tekkida seal kiirelt kuumeneva ahjuga lihtsalt liigkõrge temperatuur. Et seal just see kütteseade jõuab välja lülitada, see põrand hakkab tasapisi jahtuma ja see ahi soojeneb aeglasemalt ja pinnatemperatuur on nagu madalam ja ühtlasem. Kuidas see ahju ja maja küttesüsteemi ühendamine põhimõtteliselt käib? Projekteerimise käigus juba kui kütteseadmeid projekteeritakse ja planeeritakse, tuleks arvestada sellega, et kas siis saab seal olema lisaks ahjukütte, sest lihtsalt ilukaminad tänapäeval nagu väga inimesed ei raatsi enam panna, sest et see energia läheb lihtsalt korstnasse ära. On võimalik ka tulikivi ahjude puhul ühendada keskküttesüsteem ahjuga. Suurel osal mudelites saab paigaldada veesärki ahjus sise- ja väliskesta vahele, mis siis viiks selle energia ahjust juba keskküttesüsteemi ja seda saaks nii soojavee valmistamiseks kui ka kaugemate majanurkade kütmiseks kasutada. Ahjud vajavad hooldamist. Kui keerukas on hooldada teie ahjusid? Nii nagu igal ahjul on ka meie ahjudel olemas lihtsalt suitsulõõrid, mis tuleks siis iga kütteperioodi järgselt üle pühkida, et sinna tekkinud tahmakiht ei takistaks soojuse edasikandumist kivisse või ka suvel niiskel ajal see niiskus ei imenduks sinna tahma sisse, et see võib tekitada tõmbeprobleeme. Aga mingit erihooldust need ahjud ei vaja, on igale tublile korstnapühkijale see täiesti jõukohane töö. Kuidas siis targalt kütta, et oleks tuba soe ja samas ka puid väga palju ei kuluks? No meil on nüüd tulikivi ahjudel alates kodulehe tehnilistest andmetest kuni kasutusjuhendini välja igal pool toodud ära iga konkreetse ahjumudeli kütmiseks vajalik puukogus. Rusikareegli järgi on see 0,8 kilo kuiva puud,
100 ahjukilo kohta. Ja see on nüüd selline maksimumkogus, millega siis see ahi salvestab selle energia hulga, mis on tema tehnilistes andmetes toodud.